Lettre 26. Éloge de la vieillesse. Naguère, je te disais que j'étais en présence de la vieillesse. J'ai déjà peur de l'avoir laissée derrière moi. Ce n'est déjà plus le nom qui convient à mon âge, ou du moins à mon être physique. Car on appelle vieillesse l'époque de la lassitude, non celle où la force est brisée. Compte-moi parmi les décrépits, parmi ceux qui touchent à leur fin. Toutefois, entre nous, je me rends grâce. Au moral, je ne me sens point l'injure des ans, bien que mon corps la ressente. Je n'ai de vieilli que mes vices et leurs organes. Mon âme, dans toute sa force, et ravie de n'avoir plus grand démêlé avec le corps, a déposé une bonne partie de son fardeau. Elle est allègre et me conteste ma vieillesse. C'est pour elle la fleur de l'âge. Crois-la donc, qu'elle jouisse de son beau moment. Entrons dans l'examen de ce phénomène. Distinguons dans ce calme et cette retenue de mœurs ce que je dois à la sagesse, ce que je dois à l'âge. Rendons-nous bien compte de ce que je ne puis plus comme de ce que je ne veux plus faire, et si je puis encore certaines choses que je ne veux pas. Car pour ce que je ne puis plus, je m'applaudis de mon impuissance. Quel motif de plainte en effet, quel désagrément y a-t-il, si ce qui doit cesser est tombé de soi-même? Le pire désagrément, dis-tu, c'est de décroître, de dépérir et, à proprement parler, de se voir fondre. Au lieu d'un choc soudain qui nous terrasse, c'est l'âge qui nous mine, et chaque jour nous vole quelque chose de nos forces. Peut-on mieux sortir de la vie quand la nature en dénoue la chaîne et nous laisse glisser vers le terme? Non que ce soit un mal d'être enlevé d'une façon brusque et imprévue, mais c'est une allure commode de se sentir doucement emmené. Pour moi, comme si je touchais au moment de l'épreuve et que le jour qui doit juger toutes mes années fût déjà venu, je m'examine et dis à part moi, non, jusqu'ici tes actes ni tes paroles n'ont rien prouvé. Léger et trompeur garant de ta valeur morale, trop d'illusions les enveloppèrent. Tes vrais progrès, la mort me les certifiera. Je me dispose donc, sans le craindre, à ce jour où, dépouillant tout phare et tout subterfuge, je vais, juge de moi-même, savoir si mon courage est de parole ou de sentiment. S'il n'y avait que feintes et mots de théâtre dans tous ces défis dont j'apostrophais la fortune. Arrière l'opinion des hommes, toujours problématique et partagée en deux camps. Arrière ces études cultivées durant toute ta vie. La mort va prononcer sur toi. Il faut le dire. Ni discussion philosophique, ni entretien littéraire, ni mots empruntés aux maximes des sages, ni langage érudit ne montrent la vraie force de l'âme. Souvent les plus timides parlent avec le plus d'audace. On saura quel combat tu auras rendu quand tu rendras le dernier souffle. J'accepte la condition et n'ai point peur de la comparaître. Voilà ce que je me dis. Prends que je te l'ai dit à toi-même. Tu es plus jeune, qu'importe. La mort ne compte pas les années. Ne sachant pas où elle t'attend, c'est partout que tu dois l'attendre. Je voulais finir ma lettre et ma main s'apprêtait à la fermer, mais il faut que le rite s'accomplisse jusqu'au bout et que ma missive ait de quoi faire sa route. Quand je ne te dirai pas d'où je tirerai mon emprunt, tu sais dans quel coffre je puise. Attends quelque peu et je te paierai sur mes fonds. D'ici là, j'ai pour prêteur Épicure. Cherche bien, dit-il, lequel est plus commode, que la mort vienne à nous ou nous à elle. Sa pensée est claire. Il est beau de s'étudier à mourir. Tu jugeras superflu peut-être d'apprendre un secret qui ne sert qu'une fois. C'est pour cela même qu'on doit l'approfondir. Il faut apprendre constamment ce qu'on ne peut s'assurer de bien savoir. Étudie-toi à mourir. C'est me dire, étudie-toi à être libre. Qui sait mourir ne sait plus être esclave. Il se place au-dessus, ou du moins hors de tout pouvoir. Que lui font les prisons, les gardes, les barreaux,
il a toujours une porte libre. Une seule chaîne nous retient captifs, l'amour de la vie. Il faut non pas le répudier, mais tellement le restreindre qu'au besoin rien ne nous arrête et ne nous empêche de faire résolument et sur l'heure ce que tôt ou tard il faut faire.